Nos yega aki ku Remy pa bastante aña kaba ta asina ki nan sinte sinte nos carnaval la cantela no ta wega no ta wega no ta wega mes Remy Remy kai aki Saku mane ku bo wak riba stage ku su guitarra ya bastante energia ki nan Remy ta grande. Si Mikey! Kita kiko ruman gosa, un gosa. Boa tarde, kita kiko, sabe, sabe, on. Nosa ki ruman gosa ga. Cindy, fire, fire. Yes! Bambe na keep up the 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 notch ku e canción di aña pasá. Mi ke men ba ba sali tur ku tin esaki. Sí, ja, eigenlijk, ja, aña pasá, pa ta honesto, ta un surprise pa mi mes. Ja, di kai den premio eigenlijk. Pero, ja, semper mi ta bisa mi ta purba competi ku mi mes, no? Dus, ku no ta fácil. Door, pero, mi a sinti ku esaki a wòrdu akseptá si dor e pueblo karnavalesko di di pre-final. Anto, ja, esei ta hasi un satisfakshon enorme, no? Dus, pa tur e effort, anto mester e sakrifisio no ta fásil, anto pa keda na e level, no? Dus, te hasi mi tin gradisí e gana di e banda di kurason, mester Harvey Acumbero, Arnaldo Maduro. Fully crew bo mester pa keda mester motivation no dus it's not easy. Claro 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 atrobe e no ta facil pa binti plus aña caba so Youth Extreme no ta un banda cu bo misa nos ta bin un tayer anto nos ta no bo tin binti aña di experiencia ta asina ki nan ta entertain Aruba den un forma cu bo nan so por ayer mi a conversa cu Naldo tambe anto algo cu mi ta hopi great tambe keto bay Boso sound ta esey te, e ta signature, e ta, e ta, e ta, e ta, e ta algo legendario, m'a pone asina aki. Ah, e bounce, e bounce, e bounce. Yes, e bounce, correcto. Sea, esey ta, esey semper nos ta focus riba dje, no? Despues ta e brand, dus e ta completo fully package, e brand en e bounce. Anto ya, nos ta orguyoso di tin esey, dus esey ta, ya, manera bo bisa un kenmerk, anto door di esey mi por bisa cu nos por a toca internacionalmente gewoon suave, no? Sin un dolor di cabeza, dus nos tin nos mesun style, dus. Good to go, manera ta bisa. Tremendo, tremendo, tremendo. Cancion ki nan Faya ta forma parti di tres cancion cu bo sa bay cune pre-final nan, dos sa bay final. Um, y tur tres, tur, tur tres ta cancionnan di calidad super halto mes, Kai. Grandi, grandi mes nan ta. Um, ya, manera mi a bisa, no? Semper nos ta purba beat nos mes. Um, y ya, nos ta purba ta tiki varia, no? Dus tur hende bin cu nan mesun toke, nan mesun estilo. Si bo wak tur e canticanan tin un diferente drive. Esei ta ku focus tambe pa ora nos presentá nan ku ya e kai na grado di pa nos por por touch tur taste di tur hende no pasobra tur hende tin diferente smaak no. Dus ya nos ta purba hasi esei mi ta kere nos ta luk e dus kontento pa esei nos por tin un bon repertorio pa riba kaminda no dus bon variashon di soca anto no. Claro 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 papiando di kaminda. Ma kaminda ta hunta ku Youth-X ta rementá. No solamente riba kaminda, esan ku ta hunta ku bosan, pero esan na kant di kaminda tambe. Bo ta wak e reakshon di chikito te na grandi, e ta baila ku bosnan, e ta bula ku bosnan. E ta algu hopi great pa por wak. E ta hopi, e ta hopi, e ta yena un, un, un karnavalista di hopi satisfakshon pa wak esei, no? Wak kon nan ta biba ku e movesnan tambe. Pasobra atrobe, Youth Extreme tambe ta konosí pa esei tambe. Entonces, e movesnan ku bo hasi riba kaya ta algu úniko. Dus bo wak e muchanan tambe ta join in, esnan bani kaminda, dus ta ta algo great tambe den kaso aki. Sí, ya, e feedback nos ta haña ku ya e entertaining ta energetic, manera semper. Ya, nos ta purba get e crowd involved pa nan bai mee leef mee diep den e muziek, no? Kon nos ta sinti e muziek. Manera mi a bisa nos ta purba trae kantikanan basá di e gusto di kada un di nos i einan bo ta haña un saus, un tiki di tur hende, anto. Which por kai na agrado di tur hende, no? Dus ku no ta fásil, grandi, chikito. Souiso nos ta focus riba chikito i grandi pa e repertorio ta manera mi a bisa amplia i ku tin e sous i e bons di e brand, no? Yes, yes, i atrobe. Ma for di Boom Bam, sa ta kòrda e hit kompleto aña pasá e Unity tambe. Dus aña kinan mi ta wonder kiko faya ta bin kuné. Pasobra atrobe hopi di esnan ku ta preparando pa e final, pa e parti di show tambe, pa e baile, pa nos kuminsá kòrda kaba. Ora ta riba kaya nan meme ke tambe dus mi ta mi ta beniudo pa wak kiko bo ta bin kuné pa final. Sea nos a nos a toke toevallig djadomingo e reactie ta ta nos meta ta mane wow anto ya e tin su koko kuné dus souiso e tin su move bon aki e ta hasi semper nos ta looking forward pa esei pero mi ta kere e lo hasi su kos dus e mucha chikitonan a gari move kaba. Dus una bes e chikitonan gari move, bo sa kaba kuantu tin kaba. Dus on. Sè, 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 sè. Awe ta track 20 lot, nos a esa band sequence tambe, dus e ta bira algo hopi, e ta, e ta, e ta manera un make it, break it deal situation ki, no? Korekto. Ya, track 20 lot semper ta importante, no? Dus e number ku bo haña, tin su faktornan, no? Dus ya, pero ya, it is what it is, e number ku bo haña, ya. Si bo tin ku presentá, bo tin presentá. Claro. Anto manera mi ta bisa gewoon leave it all out riba stage anto ya may the best man win no. Dus pero den nos kaso semper nos ta purba outperform nos mes i purba trese un bon show dilanti anto ya once e publico carnavalesco bisa ey I like the song, I like the performance bo ta haña un satisfaccion enorme. Tremendo guy, tremendo. Tremendo. Hey, ta Mike, yo. Mike ta hunto cu nos pa nos conversa un rato riba e cancion Faya, um, cual a dal masha duro mes. Uh, ma y, a, manera nos a menciona, awe ta, uh, nos ta conoce e secuencia di banda. Ken ta bay prome, ken ta habri, ken ta cera, ken ta bay memey. Anto, manera cu Mike tambe a menciona atrobe, e, e ta algo interesante, pero hopi bia bo ta wak esun cu ta cera nochi, Casper por ehempel, ta cera nochi bay cu e corona. Tin cu a habri nochi bay cu e corona. Correcto. Ke mene ta algo cu e tin, e tin e co, e tin, e tin e co y banda, vamos E tin su, e tin su factor cu ne. Aki tur clase di éxito pa djasabra bo. Um, nos topa hoy nochi sowieso na Sunny Bar di Brasil. Dus um, all the best. No solamente pa e contest, riba kaya tambe. Ke canción ki nan dal masha duro mes aki. Um, en primer lugar, mi mag manda shout out Claro, ruman, dal bai, dal bai, dal bai. Mi quiero manda un saludo pa Joy, bo misa Don Flip Carnaval Group, bo misa shout outs, bo misa Joyce, djadomingo ta te prome warm up. Um, otro parada di muchanan nan tambe ta on, misa nan ta sold out. Anto kier agradeci tambe full e team di Don Flip pa duna confiansa un bes mas pa Youth Extreme y tambe e grupo cu nos tambe toca pa nan cu ta Tourist Carnaval Group tambe. Um, esey tambe ta e prome parada tambe ta Light Parade na playa. Esey tambe kier bisa ya don't know. Ke men Y to the X to the trees in the house. Dus um, energetic mane semper. Nos kier agradeci um, e vrouw Sharissa Dubero pa e confiansa pa duna nos den Youth Extreme y mi ta More than 200% ku nos ta bai um, mesa. Candela, candela. All out, candela, fire in the road. Um, tambe mi shout outs pa e sound crew ku ta Soundaholic, mesa One Love Micho, fully crew completo y e banda. Tambe mesa, mesa nos ta tene ups and downs. Anto esei ta bunita di historia di nos, no? Dus um, nos ta mak mee hopi kos. Um, y mi ta kere esei ta hasi e banda fuerte tambe, no? Dus um, ora bo perform bo ta sinti e energia ei tambe, no? Dus um, Claro. you have something to prove. No mi usa e palabra eigenlijk, pero ja. Pero deep down e gainan sa kimikamente, pero mi sa one love. Anto pa mi, den mi caso, ta un honor pa toca cu e gainan aki un bia mas riba stage. Mi no sa con pa splica mi cu ei, dus nos ta brother di chikito way back. Dus e ta gewoon, man, it's just, e ta kippenvel, dus mi no sa con pa, it's just gewoon much love anto enjoy the moment. Tremendo, tremendo guy, tremendo. Mi ta goza di e banda ki nan ta con uni bosan ta como integrante. Algo great mes. Bo ta notele, esnan ku no a deal ku bosnan, bo djis wak bosnan riba kaya, bo sa ku esaki ta un gang kompleto, guy. Un gang será kompleto. Korekto, korekto. Shing shing. Tremendo, guy. All the best, Mikey. Nos lo topa seguramente riba kaya, right? One love. Anto, danki semper pa tin espacio bri pa nos. Semper, ruman. Sa kaba one love. Anto, nos ta topa sowieso. On. Cesar! You don't know. Ojo! Ta Mikey with Aria, si? Un serie di entrevista. Ki rato mi tin mucha di impact tambe ku nos. Di Daddy Bass. Tambe ta join mi mas ki rato.